Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah wa la hawla wa la quwata illa billah. Bislamati dinina wa dunyana wa ukhrana wa bin niyatid du'a wal qabul bi jahi sayyidi rasulillah hadrati muratib hakikat hadal kitab Sayyidil Habib Umar Muhammad bin Salim bin Hafid wa nakhususun la hadrati Abu Ya Ahmad Sayyidah lana Abu Ya Muhammad kamal qawi syifa wa ummina khalifatiz zahra wa ila mi'asadina minhum Ustaz Ahmad Ridwan Hashim, Ustaz Thohir, Ustaz Mahmud Qadi wa ila jami'i man yu'ammir hadal masjid wa ila jami'i walidina wa muallimina wa masyayikhina wa zawil huquqi alaina wa ila hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Al-Fatihah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah sayyidina Muhammadin ibni Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Amma ba'd. Bapak-bapak, ibu-ibu jamaah Masjid Al-Rasyid rahimakumullah, pada kesempatan malam hari ini kita semuanya masih diberi banyak nikmat oleh Allah Subhanahu wa taala, masih diberi kenikmatan sehat, diberi nikmat sempat, taufik hidayah Allah masih diberikan kepada kita semuanya, nikmat iman, nikmat Islam. Kita bisa melaksanakan sholat maghrib berjamaah di Masjid Al-Rasyid ini, kemudian kita iktikaf sejenak menunggu datangnya waktu Isya dengan menambah wawasan keagamaan kita masing-masing. Mugi-mugi sedaya ikhtiar yang kita lakukan sampai pada detik ini dicatat oleh Allah sebagai amalan sholihan makbulah, amal baik yang diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Sholawat serta salam semoga selalu tercurah kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang sangat kita harapkan syafaat pertolongan beliau kelak di hari kiamat. Mugi-mugi di sisa usia kita masing-masing kita diberi kemampuan, diberi kemauan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk selalu mengikuti apa yang diajarkan oleh Rasulullah, kita mengikuti sunnah-sunnahnya, kita mengimani dan melaksanakan ajarannya, kita mencintai beliau dan keluarganya, sehingga nantinya kita semuanya pantas untuk meminta dan mendapat syafaat saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma amin. Para jamaah rahimakumullah, pada malam hari ini kajian akhlak, kajian tasawuf atau tazkiyatun nafas di Masjid Ar-Rasyid ini dengan menggunakan kitab yang berjudul Is'afu Ridhul Khallaq bi Bayani Makarimil Akhlaq. Kita sudah sampai pada pelajaran yang ke-18 dan kitab niki. Jadi beberapa pertemuan ke depan insyaallah hatam kitabipun. Mboten semerap mangke terusane damel kitab nopo mboten semerap kula. Mangke ngentosi saking jamaah, saking takmir, saking ketua takmire wonten hadir ten mriki saged ngubungi mangke ngagem kitab nopo. Kajian malam Sabtu dengan kajian materi akhlak atau tasawuf. Diterangkan pelajaran yang ke-18 ini tentang khuluqus syukur, akhlak syukur, sebagai pengembangan dari hadis atau doa yang diajarkan oleh Rasulullah SAW kepada Sayyidina Mu'ad bin Jabal, Sayyidina Mu'ad bin Jabal, secara khusus, secara umum untuk kita semuanya, di mana Kanjeng Nabi Muhammad SAW menyampaikan, wallahi inni la uhibbuk ya Mu'ad, wallahi inni la uhibbuk, ya. Wahai Mu'ad, demi Allah sungguh aku mencintaimu. Fala tada, maka jangan engkau tinggalkan setelah kau melakukan sholat,
jangan kau tinggalkan ucapan doa Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Mintalah pertolongan kepada Allah dengan mengucapkan doa tersebut, minta tolong agar bisa selalu berzikir kepada Allah, selalu menyebut nama Allah, selalu mengingat Allah, wa syukrika, dan selalu mensyukuri nikmat Allah, dan yang ketiga wa husni ibadatik, minta tolong kepada Allah agar kita bisa memperbagus ibadah penghambaan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Bahasan tentang zikir sudah kita bahas beberapa pertemuan terakhir, termasuk di hari-hari ini sampai 3 hari ke depan atau 2 hari ke depan. Samangke tanggal 11 Dzulhijjah berarti ngantos hari Ahad. Ngantos hari Ahad kita semuanya diajari oleh Kanjeng Nabi Muhammad SAW untuk memperbanyak zikir kepada Allah. Pada bahasan-bahasan yang lalu sekedar mengingatkan kembali bulan Dzulhijjah sebagai salah satu bulan yang dimuliakan oleh Allah dan Rasul-Nya. Ini memiliki amaliyah-amaliyah taat dumateng Gusti Allah sebagai bentuk penghambaan diri kita kepada Allah. Ada tingkatan ibadah, tingkatan taat yang perlu kita perhatikan di bulan Dzulhijjah. Nomor 1 jelas haji, nomor 2 kurban, nomor 3 puasa, nomor 4 zikir. Dan di antara zikir-zikir itu Rasulullah memberikan penekanan zikir di malam 10 Dzulhijjah sampai hari tasyrik. Kita disuruh memperbanyak memuji Allah, disuruh memperbanyak menyebut nama Allah dengan bacaan takbir. Takbiran kalau Idul Adha niku sampai hari tasyrik. Setiap ba'da sholat kita disunnahkan untuk takbiran. Kalau sholatnya di antara sholat sunnah, kalau ini kalau nyampaikan nggih sami direkam kali Ayub keliru, tapi insya Allah benjing waktu pertemuan kita ralat. Di antara sholat sunnah, ngeten gambaran secara umum, di antara amal ibadah itu ada tingkatan-tingkatan tersendiri. Wajib jelas lebih unggul daripada sunnah. Jenengan sholat qobliyah subuh 2 rakaat sunnah sebelum sholat subuh, yang kata Rasulullah khairun minad dunya wa ma fiha, pahalanya lebih baik daripada dunia seisinya. Tapi kalau dibanding dengan sholat subuhnya yang fardu, jelas sholat fardu subuh lebih baik, lebih besar pahalanya. Sunah tok sak monten, lah wajibe sak yo nopo. Yang kita gambarkan dari hadisnya Kanjeng Nabi ditangleti. Kanjeng Nabi, ya Rasulullah, perbandingan pahala sunnah dengan wajib niku koyok nopo? Maka Rasulullah menjawab, seperti kalian melempar kerikil di atas padang pasir. Kerikil itu pahala sunnahmu dan padang pasir itu pahala wajibmu. Lah niku lek dicontohaken salat sunnah sebelum subuh niku koyok kerikil, salat subuhe berarti padang pasir niku semakin besar tak terhingga. Jelas wajib lebih utama daripada sunnah. Dan masing-masing wajib sendiri juga ada tingkatan. Seperti halnya masing-masing sunnah ada tingkatan, Pak. Kalau kita bicara masalah sholat kita 5 waktu. Sholat 5 waktu itu yang paling utama dikerjakan itu adalah sholat subuh. Nomor 1 sholat subuh. Nomor 2 isya. Mantun niku duhur. Nomor sekawan asar. Nomor gangsal maghrib. Jenengan jamaah sholat subuh dengan jamaah sholat maghrib jelas lebih unggul jamaah sholat subuh. Mboten usah subuh kali maghrib, isya kali maghrib niku sik menang isya. Nggih. Karena Kanjeng Nabi menyampaikan barang siapa sholat isya secara berjamaah
maka seakan-akan dia telah menghidupkan malam separuh malam untuk qiyamul lail. Dan barang siapa sholat subuh secara berjamaah, maka seakan-akan dia menghidupkan malam seluruhnya. Walaupun ngapunten, kita dalu mboten ngelilir, mboten tahajud, mboten witir, mboten apa wis pokok adzan subuh ngelilir. Nggih, di kados kula mawon pun, kados kula jenengan kula mboten matur ngarani. Nggih. Niki bahasanya Imam Ghazali, bahasanya para ulama itu masih terhitung qiyamul lail, masih terhitung kita menghidupkan malam untuk ibadah dengan syarat isyaknya jamaah, subuhnya jamaah. Katakan subuhnya mboten jamaah, tapi isya sik jamaah, niku sik dihitung separuh. Qiyamul lail separuh. Nah ini niku wau salat isya itu lebih utama daripada sholat maghrib. Bukan berarti terus wis tak isya tok nggih mboten, tetep wajib niku gangsal niku tetep. Niku sing wajib. Sholat sunnah nggih ngoten, ibadah sunnah yang manapun juga seperti itu. Masuk sholat nomor 1 menempati urutan pertama sing paling utama niku Idul Adha. Nggih, sholat Idul Adha. Nomor 2 katakan masih sama-sama satu level. Idul Adha dan Idul Fitri itu menempati posisi sholat sunnah nomor 1. Cuma kalau ditangleti mana yang lebih afdol, Idul Adha yang menang. Lek sholati Idul Adha yang lebih unggul. Tapi kalau takbirannya Idul Fitri yang lebih unggul. Nggih. Dados wonten aturane, wonten ajarane piyambak Kanjeng Nabi. Malam takbiran napa? Malam Idul Fitri itu lebih dianjurkan, bahasanya cara pahala ngoten langkung kathah timbange malam Idul Adha. Tapi kalau sholatnya Idul Adha niku lek saking urutan nggih, mantun niku sholat lintu termasuk sholat rawatib, qobliyah, ba'diyah niku nomor gangsal, Pak. Ya, masih kalah fadilahnya dengan sholat witir. Witir itu nomor 4. Qobliyah, ba'diyah. Lho berarti sing mau 2 rakaat sebelum subuh sing ganjarane sak ngono gedene iku masih kalah dengan witir. Ya, makanya kalau kita punya kesempatan, ada waktu, maka kita dorong diri kita untuk sholat witir. Jenengan sing sampun rutin mantun sholat maghrib ba'diyah, mangke mantun sholat isya ba'diyah, sadurunge subuh qobliyah. Eman-eman lek mboten witir, walaupun 1 witir 1 itu sudah boleh ya. Tapi akol itu minimal, akolul kamal minimalnya yang sempurna 3. Ngoten lek aturane witir ngoten. Kalau memang wis gak iso, wis kena males, kena sembarange, kena nopo nggih siji paling mboten. Aku gak iso tangi, gak iso tahajud, kok mikir witir, tahajud aja enggak kok. Maka kalau kita merasa diri kita seperti itu, jangan lupa sebelum tidur untuk sholat witir, walaupun 1 leren wudu maneh. Nggih pun mumpung tasih ten masjid sadurunge medal jenengan mantun sholat isya, sholat witir 1 rakaat. Masalah nanti bangun malam terus kita tahajud, saya ingin nambahi sholat witir, apa boleh? Boleh selama hitungannya genap. Dosa jange hadisnya Kanjeng Nabi, la witroni fil lail, tidak ada 2 witir dalam 1 malam. Itu maksudnya tidak ada rakaat ganjil, 2 kali rakaat ganjil dalam 1 malam. Witir di situ maksudnya ganjil, bilangan ganjil. Seperti dalam hadis lain Kanjeng Nabi dawuh, innallaha witrun, Allah itu witir, yuhibbul witro. Napa maksudnya witir temriku? 1 itu bilangan ganjil, jangan diartikan Allah ganjil mboten. Karena konotasinya kalau kita bilang ganjil niku mangke cenderungnya negatif, waliane genep nggih. Kadang wonten tiyang ngarani wah arek gak genep, lho berarti ganjil, nek dianggap elek. Lho padahal ganjil genep niku nggih sami apike asline. Nggih. Cuma pun kadung ngoten ten Indonesia niku. Nggih. Terus kalau mengartikan hadisnya yang tadi innallaha witrun, sesungguhnya Allah itu
Satu, yuhibbul witro, suka dengan bilangan ganjil tembiku. Nah, ini wonten kadang kalau itu disukai Allah, jelas disukai sama Rasulullah. Kanjeng Nabi seneng nglampahi napa-napa niku dahar, buka, kurma nggih telu. Napa gangsal, napa pitu. Gerangan kita sing takjil waktu buka kula 19 biasane Gus. Nggih mboten napa pokok ganjil pokoke. Ya ganjil iku seneng. Masya 33 nggih ganjil 33. Mari ngono gak mangan-mangane kurma 33 timbang. Mendet saking mrikune ngoten. Lah niki kita salat witir satu ndak apa-apa. Nanti ketika bangun nambah pingin witir tambah kali, tambah sekawan. Yang jelas napa poin akhirnya, hasil akhirnya tetap ganjil tembiku. Niku posisi nomor 4 Pak, ngalang-alai napa? Salat sunnah rawatib. Salat sunnah rawatib itu salat sunnah yang berhubungan dengan salat qobliyah ba'diyah niku. Sampun ngaten. Nah niki monggo saestu-estu kita memanfaatkan. Walaupun kita salat sendiri di rumah, tetap ada sunnah setelah salat fardu takbiran. Kados niku wau. Damel singkat monggo, damel dawa monggo. Sing penting wonten takbirane dengan redaksi yang kados niku Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamdu. Minimal niku pun minimal nggih. Niki sunnah bahasanipun. Ampun kembali ten bahasan utama kita di kitab niki tentang apa syukur. Diterangaken ten awal kitab fa inna syukrul haqqi jalla jalalu fardun lazimun ala kulli muslim. Setiap orang Islam ini bahasanya wajib untuk mensyukuri segala nikmat Allah Subhanahu wa taala. Kenapa kok pakai bahasa wajib? Karena syukur itu merupakan salah satu ciri dari orang yang beriman. Tiang mukmin hakiki niku nggadhahi ciri kalih. Nggih, syukur nggih sabar. Syukur tok mboten pati sabar, berarti cara iman ngoten niku dereng full, dereng maksimal, dereng sempurna. Nggih, sabar tok tapi nggih mboten syukur, nggih sami mawon. Napa malih mboten kali-kaline niki bahaya niki. Makanya kalau kita ini mengaku beriman kepada Allah, kita harus mau syukur dan juga mau sabar. Niki bahasane syukur atas ngoten niku wajib. Wal ittisafu bi haqiqati syukri rutbatun samiyah indal mukmin. Dan orang yang punya sifat syukur ya, dalam segala situasi dan kondisi ini memiliki derajat yang tinggi dibanding mukmin yang lain. Wa khuluqun azimun min akhlaqihi. Dan syukur sendiri merupakan akhlak yang agung dari akhlaknya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Karena itu Allah memberikan isyarah, memberikan gambaran sedikit sekali orang yang pandai bersyukur. Wa qalilun min ibadiyasy syakuru. Sudah sangat sering kita singgung ayat niki. Karena niku monggo kita sami-sami latihan untuk kathah syukure. Ayatnya berbunyi syakur. Syakur niku kathah syukure, pinter oleh syukur. Matur suwun, syukur niku bisa diartikan matur suwun gampanganipun. Karena ada satu hadis Kanjeng Nabi dawuh, man lam yashkurin nasa lam yashkurillah. Barang siapa yang tidak bersyukur kepada sesama manusia, artosipun mboten purun matur suwun nang padha menungsoe, lam yashkurillah, tiang niku berarti mboten syukur, mboten matur suwun dumateng Gusti Allah. Gampangane ngoten pun, syukur niku artine matur suwun. Wa qalilun min ibadiyasy syakur, kata Allah, sedikit dari hambaku ini yang gampang matur suwun. Napa niku matur suwun kepada sesama makhluk ataupun matur suwun kepada Allah sebagai pemberi nikmat. Ya, hakikatnya yang memberi nikmat niku Gusti Allah. Mriki ayate wong salah wangsul kita menyinggung tentang leten Ayub niki sing nate mondok, nate belajar ilmune nahwu sorof. Katanya Allah niki ten ayatnya syakur, mengikuti bentuk faul. Wazan faulun itu artinya banyak, lil mubalaghah menyangatkan, lit taksir memperbanyak, faedahe ngoten. Nggih. Mboten namung sekedar matur suwun sekali,
Kalau matur suwun sekali bahasa Arabnya syakir. Niku tiyang sing matur suwun. Tapi lek syakur niku artinya tiyang sing kathah matur suwun. Jadi makanya Gusti Allah niku wau titik umatku, hambaku sing sakmene wakehe iku titik sing pandai, titik sing akeh syukure. Kita mencontohkan kita sendiri ini sering bersyukur kepada Allah, matur suwun dumateng Gusti Allah terhadap nikmat yang tampak, nikmat yang kelihatan. Mangan, wareg, glegeken, alhamdulillah. Mangan segone kurang, ya napa kira-kira. Alhamdulillah gak metu segone kurang. Ya opo sih masak sakmene tok, ngerti mangan ku akeh dimasakno sakmene. Nah niki berarti mboten syukur. Padahal saged mangan niku lak sampun nikmat. Berapa banyak orang-orang yang tidak bisa makan. Bisa makan tapi makanan sisa. Bisa makan tapi mungkin tidak sehat, kotor. Tiang bambung nopo tiang nopo. Saged. Kita tasik saged ya apa ya segone sik apa Bu? Lek ngarani jenengan apa? Sekule sing aja napa? Pulen nggih, pulen nah. Punel lah ada pulen sampean. Punel segone sik punel, sik anget, jalo enak wis. Walaupun mungkin kurang rek sik nyelempit tok dek. Masa nyelempit tok lah lumayan. Ya, daripada kita harus nyari makanan di tempat sampah seumpami. Ya. Niki kirang, ngoten niku kirang. Kadang ada kita diparingi kesempatan zikir, bahasan zikir kalau ini, diparingi kesempatan donga, diparingi kesempatan sholat jamaah, iktikaf, ngaji, masuk donga. Donga, kaman gak donga, mari sholat kok gak gelem donga, ket biyen donga kat keke mbek Gusti Allah. Seumpami, nggih, seumpami bahasane ngoten. Mboten syukur. Syukur apa pancen durung dikeki. Kita diberi kesempatan doa itu sudah nikmat. Itu menunjukkan kalau Allah niki seneng tenawawaan. Kita saged ndonga, masih mboten ngerti artine, atau kita ndonga pakai bahasa Jawa, bahasa Indonesia, terus dengan purun ngangkat tangan, itu sudah nikmat. Ya. Dan nikmat ini lebih besar daripada nikmat yang kita minta. Ayo ya Allah, pertemukan saya sampai saiki gorong ditemuk-temukno. Tapi ngangkat tangan jaluk niku sampun nikmat yang sangat besar daripada nanti ditemukno. Oh kuatah niku alasan dalile kuatah. Disebutkan tentang kitab Nasoihul Ibad. Seorang nabi dari para anbiya, kula supi napa Nabi Daud napa Nabi Musa, tanglet teng Gusti Allah. Gusti, cirine jenengan cinta ten hamba, ten makhluk niku napa ciri-cirine? Ciri-cirinya hamba yang engkau cintai niku napa? Kata Allah, aku lek seneng nang hambaku, maka dia aku beri kesempatan untuk mengingatku dan menyandarkan dirinya kepadaku. Diparingi kesempatan zikir eling ten Gusti Allah dan menyandarkan diri. Napa menyandarkan diri? Dungo, pasrah, bersandar. Iku tondo lek aku seneng nang hamba itu. Lek hamba sing mboten jenengan senengi Gusti, sing jenengan benci, cirine napa? Gak tak kei kesempatan eling nang aku, gak tak kei kesempatan nyandar nang awakku. Tak alihno mbek aku. Masya kenging napa kemawon mboten eling Gusti Allah, mboten purun jaluk ten Gusti Allah. Lho masya teng Islam, masya tiyang ngakune iman. Tapi kalau orang itu dibenci, bahasanya ten kitab niku cirine kados ngoten niku wae. Kan wonten mawon apa nggih? Wonten mawon tiyang Islam, KTP-ne Islam, Islam, pacaane nggih Islam, tapi mboten purun eling ten Gusti Allah. Angsal nikmat nggih mboten eling, angsal napa? Walikane nikmat napa? Angsal musibah nggih sami mboten eling, muesu-mesu nggih saged mawon. Lek kadung angsal nikmat mboten syukur, mboten alhamdulillah, mboten napa malah diburakno apa sing seneng-seneng. Nggih. Mboten eling blas. Nggih mboten purun ndonga.
mboten njaluk ten Gusti Allah, angsal nikmat minta tidak minta barokah dari nikmat itu. Kalau dapat musibah nggih mboten njaluk di napa? Diberi kekuatan, diberi kesabaran, paringi sakit mboten nyuwun waras, gampangane. Sing wonten kuwi iki gara-gara wetengku kok senep. Oh iya wingi gara-gara dijak ayub mangan rujak kepedesan ngelokno wong. Nggih, nyalahaken seumpami. Ini namanya dia ya ndak syukur, ya ndak ndonga. Itu bahasanya teng kitab niku wong iki tiyang sing dibenci kali Gusti Allah. Jadi kita punya kesempatan dengan saged salat, saged ndonga, ngangkat tangan, ya. Kuatah Pak, urusan donga niku kuatah. Kanjeng Nabi dawuh, Gusti Allah izin ketika hamba itu mengangkat tangan untuk meminta kepada Allah, dan begitu tangannya turun, Gusti Allah mboten maringi napa-napa blas. Bahasane ten hadis, Gusti Allah izin. Tetep angsal. Angsale pinten mboten semerap. Masuk dongane dawa mungkin kesel. Lesan kita kesel, badhe ngomong amin, amin ngoten mawon wis kesel. Nggih, wis ngangkat tangan tok, wis penting ngangkat tangan aku melok kaya wong ndonga. Niku tetep angsal. Atau mungkin tangannya sing kesel, aduh lemes wis gak kuat tangannya. Amin. Amin. Nggih angsal. Sami. Dua-duanya sami. Nggih sing bahasane nggih lek nyuwun sing sae, mek ngoten to. Sampun wis lemes acara seket mau gak buyar-buyar ndonga. Doa pertama lho, pertama berarti doa kedua mariki, doa kedua, doa ketiga. Ini kita sering kan, ten acara-acara lek wonten ngoten niku terus nggih sing ndek jaba sing gak melok. Napa? Seumpami wonten acara mantenan nggih mboten kengken napa? Mboten kengken khutbah nikah, nggih mboten kengken nyekseni nggih cuma tanda tangan anu mboten, ndungani nggih mboten. Nggih. Mek bagian teko nyekseni mari ngono amin, mangan, mulai itu berkat. Nek ngoten tok lho padahal. Nggih. Doa pertama, doa kedua, wis mulai doa kedua. Amin, amin. Kadang-kadang ya Allah, sakene wong iki rek. Muga-muga diparingi hidayah. Gusti Allah disentaki, Pak. Nggih. Amin amin biasa mah. Amin. Amin kan nyuwun. Nggih, mugi-mugi jamaah harose mboten wonten sing ngoten. Nggih. Nggih. Lek wonten tasik wonten sing ngoten, lho ngaos tiyang iku tapi tasik ngoten ya paling turu waktu terangan itu turu mawon husnudon mawon kita tidak boleh suudon kepada sesama makhluk, harus selalu husnudon. Nah, jadi ditunggakan mawon muga-muga untuk hidayah ngaten mawon. Niki lho, kita monggo sami-sami latihan ya. Karena ini kuau napa Gusti Allah ten ayat surat Saba ayat 13 tadi mengatakan wa qalilun min ibadiyasy syakur. Nikmat yang tampak, nikmat yang boten tampak, monggo sami-sami kita syukuri. Mau kepanggih jamaah, usia pinten jenengan Mbak? Kula pun 78 Gus. Masya Allah, 78 bonusnya pun kathah Gus. Nggih alhamdulillah. Berangkatan masjid tasik lancar, mboten wonten sing nuntun, nggih tasik awas. Cuma kula mboten pareng kula musim kurban ngeten iki mboten mantun maam daging. Napa sakit napa sing mboten? Kolesterol, nggih diabetes nggih, kolesterol, nggih kolesterol. Cuma gitu yang sanjang piyambak. Tapi alhamdulillah Gus, kula singen sik nem-neman seneng. Saniki wis umur 78 wis gak oleh pun wonten pantangan. Alhamdulillah tiyang sadar. Saya boleh makan itu sudah cukup lama. Sik tas-tasan kali Gusti Allah mboten pareng niki. Salah wis melewati bonus. Sudah melewati usia. Iya, sudah 70 ke atas niki wis cara napa nikmati Gusti Allah, umur niki wis iki pas susuke baru gak oleh mangan kaya ngono mau. Lah biyen sik niku sik oleh kula. Iki kula sanjang sami Pak. Kula nggih nembe niki. Nembe setahun terakhir niki kula sanjangi wonten tiyang sing semerap. Napa? Kula dicek kesehatan tapi terus Gus lek saged benjing-benjing mboten usah dahar, sawi ijo. Sawi lintune bareng pokok sing ijo mboten. Lek sayur ijo, kacang mboten napa, sawi mawon sing ijo. Saya baru punya satu pantangan sawi tok. Pikir alhamdulillah sawi pantangan tapi liyane dereng pantangan. Kita purun sadar lho nggih. Lek mboten sadar, aduh ini gak oleh. Lho, akehan sing sik oleh timbange sing gak oleh. Kalau mau kita sadari. Berarti dari situ kan kita harus
banyak syukurnya. Nikmat Allah masih besar diberikan kita. Makanya nopo ten ayat lintu Allah SWT dalam Quran surat An-Nahl ayat 18 mengatakan wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Kalau kalian mau menghitung nikmatnya Allah, kalian tidak mungkin mampu untuk menghitungnya, tidak bisa terhitung. Ya kita contohkan niku, kita wangsul mantun ngaos luwe aku wingi untuk daging akeh kira-kira wis dimasak apa burung di ibu arek-arek wangsul jangan buka magicom entek duh dagingnya gak dimasak sik kesel aku Pak sik kata apa-apa no pancet iku sik burung diumbah kurang di apa niki lek tiyang mboten sadar sing wonten ngamuk-ngamuk Pak ya apa iki ngaji takon niku wah mari ngoten iki riyo cari Kanjeng Nabi tanggal 10 sampai tanggal 13 iku riyo nggih, wonten hadisnya macam ngoten. Ini adalah hari makan dan minum. Mangan apa? Mangan kurban maksudnya. Mosok ket wingi mangan weci tok ae. Bojone delok-elokno. Gimana nggih? Lah aku macam kesel kok sampean enak teko karek bathok tok. Lah aku lah sik larang ngirisi, sik larang ngene. Iki lho kesel meneh tak Mas. Wis ware malah tukaran. Karena tidak mau syukur. Padahal kalau kita mau syukur buka lawang, assalamualaikum, melebet sik wonten sing jawab teng griya, waalaikumsalam, lu sono bojone, ono anake, bu segone sik ono entek Pak, alhamdulillah, itu tuh ngoten Pak, alhamdulillah, atau kita ndak tanya, moro-moro buka nih kok, lu entek rek, lu nih kok kalau kinten jenengan pun maem gitu, telasakan lari-lari, alhamdulillah. Segone entek dintekno arek-arek daripada mambu mubadir kan ngoten bahasane niki tiang-tiang sing ahli syukur para ulama wonten keterangan dan kitab nggih wonten keterangan dan kitab itu kalau orang-orang yang zuhud orang-orang sing mboten kedunyan orang-orang yang pandai bersyukur itu kalau pulang ke rumah terus melihat kondisi dapur mboten wonten napa-napa. Seneng. Niku tiang-tiang sing napa zuhud, tiang-tiang sing ahli syukuri. Malah seneng. Tapi lek wonten napa-napa niku malah susah. Nggih. Beras e ono, seumpami. Kados kula teng griya kula mlebet lho beras e ono. Minyak e ono, gula e ono, ngene e ono. Niki kalau kita mau sadar malah susah, Pak. Napa kok susah? Masih ada pertanggung jawaban. Ya. Kanjeng Nabi Muhammad SAW niku nate diparingi wedhus utuh. Sanes bab kurban niki. Wonten tiyang beleh, terus Kanjeng Nabi diparingi setunggal ekor pun belehan diparingaken. Terus diparingaken Sayyidah Aisyah. Aisyah dikei tonggo wedhus wis iki masakan. Nggih, dimasak. Wedhus utuh lho niku. Mantun dimasak janjang ya kok sapa sing kepingin sahabat-sahabat ahli sufa sahabat sing anu kayak ono tonggo-tonggo sing butuh kayak ono nggih begitu Kanjeng Nabi kundur tanglet Aisyah endi wedhus sing mau itu sing dimasak kata Sayyidah Aisyah kantun sikile setunggal Kanjeng Nabi yang lain sudah saya bagikan kepada sahabat pada tetangga-tetangga kata Rasulullah keliru jawabanmu Aisyah. Duduk kari sikil siji, nggih. Tapi kari selain sikil siji. Paham jenengan iki? Sing sampean kekno iku tetep nggone awak-awakan, tapi sing dipangan dhewe yaiku sing entek. Sing wis dikekno, engko ngenteni di akhirat. Tapi sing dipangan dhewe gak ngenteni yaiku sing entek. Dados bukan sisa sikil siji sing dipangan dhewe, tapi sisa sing dikekno. Ya kita sering umumnya ngoten, nggih. Lek teng griya alhamdulillah, beras ono alhamdulillah. Nggih sae, wong ketinggal nikmat niku sae. Cuma yang kalau kita pingin naik level gini kuwi bahasane. Nggih. Kentekan sego alhamdulillah, entekno arek-arek alhamdulillah, anak-anakku sik gelem mangan alhamdulillah, gak mubadir segoku, gak guwak, gak nopo. Itu tingkatnya lebih, Pak. Atau mungkin waktu kita buka, kita tidak tanya, istri kita sudah tidur, anak kita sudah tidur, buka, lu entek. Masih wonten lune tapi
Alhamdulillah. Alhamdulillah nopo? Kan gak sida mangan, tapi mripate tasih saged ningali lek jerone niku kosong. Tangane tasih saged kuat ngangkat napa? Magicom, tutupe Magicom. Nggih. Dan masih banyak nikmat-nikmat yang lain. Makanya di Quran surat Luqman ayat 20 Allah Subhanahu wa taala berfirman, wa asbagha alaikum ni'amahu. Allah telah melebihkan untuk kalian semuanya nikmat-nikmatnya. Isbah itu maknanya melebihkan. Wonten bahasan leten fikih tentang salat ada namanya isbahul wudu. Isbahul wudu itu melebihkan basuhan wudu. Ya. Melebihkan basuhan wudu wajah. Boten batas wajah tok, kadang sak kupinge kenging, sak tengkuke kenging, sebagian kepala kenging. Waktu membasuh tangan boten ten batas sikut, tapi ngambilnya di atas sikut. Bahkan Imam Sayyidina Abu Hurairah niku lek melebihkan basuhan sampai ketiak. Kaki juga seperti itu, tidak di atas mata kaki. Sayyidina Abu Hurairah sampai ke dengkul. Itu disebut isbah, isbahul wudu. Yang disebutkan karena Rasulullah itu adalah perkara yang bisa menguatkan keimanan kita, perkara yang bisa menjadikan kita bisa mempertahankan iman kita sampai akhir hayat. Dalam bahasa hadis Rasulullah menyebut zalikumur ribat. Ribat robtoh niku sing mengaitkan. Robtoh niku sesuatu yang mengait naleni. Kata Rasulullah, ada 3 perkara yang bisa menguatkan iman, menguatkan hubungan kita dengan Allah. Kasrotul khuto ilal masajid, banyaknya langkah kaki yang diayunkan menuju masjid. Tak salim, padahal geriane mriku, tapi ten masjid mriki mboten lintang mriku, muter seumpama. Tak salim lintang gadang mriku. Tambah kata, itu ribat. Mantun niku intidorus sholah ba'das sholah, menunggu datangnya waktu sholat setelah melakukan sholat, baik di tempat yang sama atau tempat yang berbeda. Ngenteni sholat, gampangane ngoten. Mantun niku isbahul wudu, melebihkan basuhan wudu. Dalam riwayat lain wudu alal makarih bahasa hadisnya. Wudu dengan kondisi tetap berwudu dengan kondisi batin sing mboten seneng. Napa mesti mboten seneng? Contohnya isu-isu subuh-subuh wadem. Sunnahnya membasuh 3 kali, ya tetap 3 kali. Masuk wadem-wadem tetap mempertahankan wonten iku juga masuk ten hati niku. Kata Rasulullah, zalikumur ribat. Telu iku mau disebut ar-ribat. Perkara yang menguatkan iman. Niku isbah, melebihkan. Allah telah melebihkan untuk kalian semuanya ni'amahu. Ni'am itu bentuk jamak, bentuk plural dari lafaz nikmat. Nikmat 1. Kalau nikmat banyak, ni'am bahasa Arabnya. Ya. Allah telah melebihkan nikmat-nikmatnya untuk kalian semuanya. Nikmat yang sifatnya dhahiratan, sing ketok, wa batinatan, dan sing napa nggih sing mboten ketok, batin, sifatnya batin. Ini kalau kita mau menyadari mboten wonten, Pak. Tiyang niku napa masane mboten diparingi nikmat sama sekali sama Allah niku mboten wonten. Selama tiang niku tasih urip mesti wonten nikmate. Masih tiangi sakit, tiangi stroke, tiangi napa ki mawon tetep paringi nikmat. Ya. Apalagi kalau nikmat yang berhubungan bisa digunakan oleh diri sendiri. Wong salawangsul kita singgung. Di antara nikmat-nikmatnya Allah, harta benda niku nikmat, rezeki niku nggih nikmat. Cuma bedanya mungkin secara umum kalau mal, harta benda itu nikmat yang dititipkan kepada kita. Kalau rezeki nikmat yang dititipkan dan kita gunakan. Niku perbedaan napa? Mal kali rezeki. Contoh gampang, klambi sing kula damel niki nggih mal kula, nggih rezeki kula. Nggih. Tapi baju yang ada di lemari pakaian saya itu mal saya, bukan rezeki saya. Niki teh niki mal isinya, lek gelasnya nggih kadane takmir. Isine diperuntukkan untuk saya. Ini mal saya. Rezeki saya yang bagaimana? Nanti yang saya minum.
Kalau saya minum sampai habis, berarti semuanya rezeki saya. Kalau saya minum separuh, berarti yang separuh bukan rezeki saya. Gampangane ngoten. Dan iki Kanjeng Nabi dawuh, la yamutanna ahadukum hatta yastawfiya rizku. Kalian tidak akan mati, sungguh tidak akan mati. Sopo ahadukum, salah seorang di antara kalian, artinya siapapun kalian tidak akan mati. Tentang leten ayub wonten nune temriku. Nun tasdid itu maknanya penguat. La yamutanna, ora bakal mati temenan. Sopo ahadukum, siapapun dari kalian, hatta yastawfiya, sampai terpenuhi opo rizkuhu, rizkine man. Selama orang itu masih dikasih rizki sama Allah, dia tidak akan mati, akan selalu hidup. Bagaimanapun caranya, sakarpe Gusti Allah. Karena yang memberikan rizki niku namung Gusti Allah. Wallahu khairur razikin. Allah sebaik-baik pemberi rizki. Terus kita ketah yakin ngoten, aku kayak loro, saiki opo, aduh wis saiki sepi. Terus ndek omah tok aku koyo rezeki seret. Seret ya apa lah, sampean sing urip kok seret sampean. Nggih. Seret mungkin wis nazak niku seret rezekine, nggih. Mau kakek, ya apa dina iki kok gak entuk rezeki. Lho sampean iso ngomong gak entuk rezeki, lesane iso ngomong iku rezeki punan. Nggih. Dan itu nikmat, lidah kita bisa bergerak, mata kita masih bisa melihat, urat-urat otot-otot kita dalam tubuh masih bisa kita gunakan. Niku nikmat, niku rezeki. Mari bahasane niku kita contohkan, kita diparingi kesempatan saged ndonga, jenengan saged hadir ten masjid, mirengaken ngaos, saged jamaah, saged napa kemawon, niku kita harus bersyukur karena masih diberi nikmat niku wau. Dohir batinan, dan Allah melebihkan. Innan ni'am muhitatun bikulli insan. Dan kitab niki diterangkan ngoten, sesungguhnya nikmat-nikmat Allah itu selalu meliputi terhadap setiap makhluk, setiap manusia. Tiang iman, boten iman, niku diparingi nikmat kali Gusti Allah. Walakin a'lan ni'am nikmatul Islam wal iman. Tetapi nikmat yang paling besar itu adalah nikmat Islam dan nikmat iman. Makanya nopo kita oleh matur wiritan, maos hamdalah 33, dan sholat matur sholatnya biasa nih, matur tambahi alhamdulillah 33 kali, alhamdulillahi ala kulli hal, segala puji milik Allah atas segala kondisi, segala keadaan. Hal niku keadaan. Jadi, kalau lebih diperinci, lebih ditekankan, hal niku sebenarnya bukan kondisi lahir, Pak, kondisi batin. Hal niku kondisi batin. Jadi, saya memuji Allah, saya bersyukur kepada Allah dengan memujinya ala kulli hal, atas segala keadaan yang saya terima. Keadaan seneng aku muji, keadaan susah aku yang muji. Niku maknane hal niku ngoten asline. Ya. Alhamdulillah ala kulli hal wa bi nikmatil Islam wal iman. Alhamdulillah sudah wong Islam. Alhamdulillah tasik nggadahi iman. Karena dua perkara niki yang bisa menaikkan level kita. Apapun kebaikan yang kita lakukan, kalau didasari iman, dia wonten nilai ini. Mbok masih kuwatah amal saya ini, tapi mboten wonten iman, percuma, ndak ada nilainya. Makanya nopo ngoten. Sing cerita napa? Wiritan niku, wiritan. Niku sing cerios, kula mireng cerios niki saking beberapa muridnya Habib Soleh Al-Idrus. Termasuk juga pernah mendengar dari beliau sendiri ketika ceramah. Ada satu dzikir yang punya ganjaran wagem. Pas musim haji ngoten, wonten tiyang kesempatan haji, terus wukuf di Arafah, puncak haji. Terus orang ini di antara dzikirnya, di antara munajatnya mengucap satu kali, alhamdulillah ala nikmatil Islam, alhamdulillah ala nikmatil iman, alhamdulillahilladzi ja'alani min ummatin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mensyukuri tiga nikmat, nikmat Islam, nikmat iman, nikmat didadosaken umatipun Kanjeng
Kanjeng Nabi. Iku niku. Ngoten wis ndonga-ndonga lain. Dapat berapa waktu tiangin balik ke mriko. Cuma kejadiannya waktu tawaf. Nih, kirangan tawaf napa bawa pas tawaf muteri Ka'bah ngoten pun muter maos nopo terus eling tiange. Loh, iya, aku wiritan sing iki gurung tak waca. Wiritan kok guruku gurung tak waca. Sambil melampah niku langsung alhamdulillah ala nikmatil Islam, alhamdulillah ala nikmatil iman, alhamdulillahilladzi pas Allah dini alhamdulillahilladzi wonten tiyang ngawil, jawil. Noleh wong dijawil nggih noleh. Wonten tiyang ketinggal tiange. Apa Mas? Meneng, tiang matur jawil iku meneng. Ya apa iki jawil. Dibaleni malih, mboten lega karena nerusaken mboten lega, dibaleni mulai awal. Alhamdulillah ala nikmatil Islam, alhamdulillah ala nikmatil iman, alhamdulillahilladzi dijawil maneh. Pancet sing jawil. Oh, apa sih sampean jawil-jawil iku? Wong kate wiritan kate ndonga jawil-jawil. Bahwa ini malih. Alhamdulillah ala nikmatil Islam, alhamdulillah ala nikmatil iman, alhamdulillahilladzi ja'alani. Dijawil ketiga kalinya. Ditoleh. Oh, apa sih sampean kait mau kok jawil-jawil Kak? Ganggu wong ibadah. Kata sing jawil sepurane. Ngapunten Pak Haji. Beberapa waktu yang lalu, beberapa tahun yang lalu mungkin. Jenengan lak pun nate maca iku waktu wukuf di Arafah sih. Kaget ya. Loh. Kok ru sangat. Oh iya, eling-eling pas haji terakhir aku maca iki di Arafah. Loh, kok ru? Jawabane sing jawil, ngapunten Pak Haji, sampun diterusno wiritan niki wae. Sampun diterusno donga niki wae. Napa? Kula kali rencang-rencang kula dereng mantun nyatet ganjarane. Berarti sing ngomong malaikat, Pak. Nyatet ganjaran ya. Mosok sekretaris negara, kan nggak mungkin nyatet ganjaran niki wae. Nggih. Kula kali rencang-rencang dereng mari nyatet ganjaran jenengan niku dereng mari. Sampai saiki ketemu iki lho gurung mari. Mane aku ketemu wong gurung nambah kerjaan iki mari aja sih. Nggih stop sih. Mek ngoten tok padahal. Lah ini kalau kita sadari, waduh, aku berarti lek wiritan iku ganjaranku akeh. Nggih. Nggih kantun masalahnya jeniku tok setunggal diterima napa mboten. Nomor kali khusyuk napa mboten, paham napa mboten sing dikarepno ketika mengucapkan niku. Tapi kita jangan berkecil hati kalau bicara masalah zikir kalau wingi. Jangan berkecil hati lek saged niku damel istiqomah walaupun dalam satu hari sekali. Cari waktu khusus. Lek saged jangan matos wedal maos zikir niku waktu khusus. Mboten mantun. Sak kersa dengan mantun. Waktu sing sekiranya jenengan niku saged enjoy. Ngopo sak enjoy kok apa ya artine enjoy. Tenang, enak, iso gak keganggu nopo-nopo, nopo kajenge sari, nopo bangun tidur, apa waktu qiyamul lail, kalau angen-angen, kalem-kalem mawon, mboten sak susu. Alhamdulillah, ala nikmatil Islam. Matur suwun Gusti, kula tasih Islam ngantos dinten niki. Alhamdulillah, ala nikmatil iman. Matur suwun Gusti, kula tasih ingkang paringi iman, percaya ten jenengan, mantep ten jenengan. Alhamdulillahilladzi ja'alani. Segala puji milik Allah yang telah menjadikanku min ummatin Nabi Muhammadin, termasuk umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masuk pisan tapi ngangen-angen gini ku insyaallah sing ganjarane ngesel-ngeseli malaikat niku. Habib Saleh lho sing critane iki. Boten sembarangan. Niku dalile napa? Habib Saleh niku ahli hadis, Pak. Habib Saleh niku mondoke ten Abu Yasaid Maliki. Abu Yasaid Maliki itu seorang muhaddits, seorang ahli hadis, ya. Dan ukuran Malang, Habib Saleh termasuk ulama besar di Malang. Tidak diragukan lagi, lek sumbernya mboten diragukan. Kantun awan iki purun nglampahi napa mboten. Namung ngoten mawon. Mugi-mugi kita sedaya pinaringan taufik hidayah lan Gusti Allah saged memahami apa yang kita pelajari pada malam hari ini dan kita semuanya diberi kemampuan, kemauan oleh Allah untuk bisa mengamalkan apa yang kita pelajari pada malam hari ini. Mekaten. Menawi wonten pertanyaan, monggo pun. Napa sampean mlebet ta? Dalem? Bisa. Iya, sih. Ya. Saged mengalir. Jangan maringi maem tentang tiang sanes. Terus tiang sanes itu dengan makanan yang dikonsumsi dia gunakan untuk ibadah, untuk saged dados syariah. Nomale ngeten-ngeten niki, musim-musim kurban yang setahun sekali niki dimanfaatkan saestu di mana. Jenengan sing merasa
Dagingku akeh ndek omah itu teko masjid itu kok ngene. Lek saged sampun didhahar sedaya. Tetep dipakaiaken. Wong wis no kabeh, mboten salahe mbakaiaken malih. Arengku sik akeh, nggih sampun ngentosi jenengan pun bosen nyate, nembe tumbas areng niku langsung dibagi. Ana sing tak gawe, ana sing tak canolno ndek ngarep omah. Gratis. Sundukku sik akeh. Niku sepele. Nggih. Memang betul, kurban itu kata Rasulullah, hari kurban yang paling baik ibadah itu iraqatud dam, mengalirkan darah. Cuma maksudnya kata Imam Ghazali dan kitab Ihya, ya, al-maksud min iraqatid dam, maksud dari mengalirkan darah dari sini bukan hanya sekedar mengalirkan darah kurban, tapi bagaimana kita mengorbankan ego. Apa ego itu? Oh, keinginan diri kita. Aku untuk wake daging, tak entekno mbek aku. Ngilangi niku wae. Nggih. Termasuk bentuk syukur niku. Tak kekno. Engko dipangan anu ngene. Entek, tak sudah dicariah, saged. Dengan paringi terus tiangi syukur, tiangi eling Gusti Allah, terus tiangi ibadah, dicariah jenengan. Walaupun hanya sekedar makanan sak bungkus. Ngaten nggih. Nggih, wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walafu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.